Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Кыӵе мерлыко юртъёс выльдэмын луозы Воткинскын? Та уже кутыны чакламын карысь электрические сеть огазеяськонэз вузамлэсь поттон поттэм коньдонэз. Котькуд куинетӥяз дышетон юртын катъёсты тӥян учыръёс шараямын. Таӵе йылпумъянъёс лэсьтэмын прокуратураен эскеронъёс ортчытэм бере. Атай но, анай но. Балезино ёросысь Александр Белослудцев огназ вить пиналъёссэ будэтӥз. Воргоронэз туэ «Родительская слава» пусэн данъязы. Нош пыӵал тӥрлык лэсьтонъя Ижкарысь школаын туннэ экзамен ортчиз. Вероника Ваулина тодматскиз пыӵал прикладэ паймытӥсь суредъёс пуктӥсьёсын. Табере радызъя. Удмуртия Китайысь одӥгеныз провинциен но карен ӵош ужан сярысь тупанкылъёс гожтӥз. Уж кагазын пӧртэм ӧръёс пусъемын: со экономика, тодос, техника. Вераны кулэ, Удмуртия али но Китаен пайдаё ужа ни. Шаерысьтымы вузъёсты басьтӥсь кунъёс пӧлын шунды ӝужан палась кун 11-тӥ интыын луэ. Отын кулэяськон вань асьме пулы, кудӟытӥсь юонъёслы, кортлы. Нош оглом экспортэз басьтоно ке, куинь толэзь куспын лыдпус 40 процентлы йылӥз. Кунгож сьӧрысь кунъёслы вуттэмын етӥн, ДСП, кудӟытӥсь юонъёс, конфет, мороженой, пельнянь. Воткинскысь электрические сеть огазеяськонэз вузам коньдон мерлыко юртъёсты выльдонэ кутэмын луоз. Тодады вайтом, таӵе ик уж мынӥз Ижкарысь огазеяськонъя. Предприятиез вузамлэсь бюджетэ 3 миллиард манет пала уксё вуиз. Элькун кивалтэт оскытӥз: ваньмыз коньдон шаерысь мерлыко юртъёсты выльдыны кутэмын луоз. Воткинске вуэм туристъёс ваньзы та юрт пыр ортчо. Ӝутэмын со 1882-тӥ арын. Отын волостной правление интыяськиз. Юрт лулчеберет кылёсбурен лыдъяське. Но сое кемалась выльдыны кулэ. Памятникез утён уж муниципал кылдытэт вылын. Юртэз нырысетӥ шуркынмонозь выльдоно. Но валамон, шугъяськонъёс уксёен. Сметая 4 миллион манет кулэ. Сомында ик уксё кулэ карысь 10-тӥ школаез выльдыны. Туж секыт югдур укноосын но липетэн. Туннэ татын сюрслэсь ятыр дышетскисьёссы. Забита дырка в канализации. Нош 24-тӥ нылпи садын гумыоссы сисьмемын. Юрт школа сямен ик 60-тӥ аръёсы ӝутэмын. Кыказ но ноку но рос-прос выльдон ужъёс ортчытэмын ӧвӧл. Воткинскын та выллем мерлыко объектъёс 50-лэсь ятыр. Выльдон ужъёсты быдэстыны каре 300 миллион манет висъямын луоз. Со Воткинскысь электрические сети огазеяськонэз вузамлэсь лыктоз. Городские электрические сети никогда не генерировали такие отчисления в город от своей прибыли. С учётом того, что это предприятие будет существовать, а у инвестора есть программа развития, то есть никаким образом это и на безопасности также не отразится, на безопасности предприятия. Выльдон ужъёс сяна, Воткинскын туэ ньыль выль нылпи садъёсты усьтозы. Уж мынэ йӧ-арена бордын но. Нош вуоно арын чакламын выль школа пуктыны. Елена Егорова, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Шаерысь котькуд куинетӥяз дышетон юртын катъёсты тӥян учыръёс шараямын. Таӵе йылпумъянъёс лэсьтэмын прокуратураен эскеронъёс ортчытэмзы бере. Чаклам ужъёс кык толэзь ӵоже мынӥзы. Эскеремын вал 300 пала дышетон юртъёс. Куд-огаз прокуроръёс ужазы улӥсьёслэн ӝожтӥськонъёссыя. Кылсярысь, Ижкарысь одӥгаз нылпи садэ пиналзэс нуллӥсь анай-атайёс администрация кужмысь уксё куре шуыса веразы. Та вакыт нылпи сад кивалтӥсь вылэ административной уж ӝутэмын. Ижкарын поечи электриклэсь шуге-леке сюремъёсты утчало. Али полиция мошенничествоен герӟаськем учыръёсты эскере. Янгыше уськыто Ижкарын улӥсь азьвыл суд улэ кыскылэм воргоронэз. Тодмо луиз, воргорон электрик кариськыса квартираосты ветлыса ужъёсты быдэстыны ӵектэ вылэм. Кык пенсионеркаос оскиськыса оборудование басьтыны 8 но 6 сюрс манетлэсь ятыр коньдонзэс сётӥзы. Сколько возбудили, сколько... Эшшо кин ке шуге-леке сюриз ке, та йыртэмасьлэсь вазиськыны куро полицие. Та выллем но мукет йыртэман учыръёсты алон вылысь шаерамы «Осторожно, мошенники» ужрад мынэ. Кызьы возьмато лыдпусъёс, банк карточкаосысь лушкаськон учыръёс но пумен йыло. Ар кутсконысен Ижкарын 350-лэсь ятыр мошенничествоен герӟаськем йыружъёс пусъемын. Банк счётъёсысь 300-лэсь ятыр лушкаськон учыръёс. Ӵемысь йыртэмасьёс коньдонэз лушкало интернет но мобильный телефонъёс пыр. Соос адямиосыз банкысь ужась кариськыса пӧяло. Яке мерлыко бамъёсысь аккаунтъёсты тӥяса коньдон кыско. Сак та вакытэ кариськоно сад-бакча мерттӥськисьёслы но. Шаерамы трос мерттӥськон ут палэнысь вуэ, нош соос пӧлын ӵемысь кышкыт висёнъёс но нымы-кибыос луыны быгато. Со сярысь иворто Россельхознадзорлэсь ӧнерчиос. Та нуналъёсы соос рейдъёсын сюрес вылын ас кожазы кылдӥсь базаръёсты эскеро. Чаклало, кытысь вуо яблок, груша, слива но мукет писпуос. Вузчилэн одно ик карантин сертификатъёсыз луыны кулэ. Мултэс уз луы вузкарисьлэсь нимзэ, тулзэ но телефон номерзэ гожтыны, пусъё ӧнерчиос. Та вакытэ шаермес пытсаны тыршо щитовка кибылэсь. Пичи гинэ кут быдэс садэз быдтыны быгатэ, ивортэ кун инспектор Владимир Беляев. Южной регионъёсысь ваё асьме доры. Со как будосъёс, кызьы не районированной, асьме дорын соос будыны уг быгато. Вот карантинной нымы-кибыос но могут лыктыны отысь, сьӧразы ваены. Соин ик быдэс садэз могут быдтыны со кышкытлык карантинной уже нымы-кибыос. Соин ик кулэ обязательно документъёссэс учкыны, документтэк уг яра вузаськыны. Соин ӵош та уйзэ будосъёсты утьыны кулэ луоз кезьытлэсь на. Шаерысьтымы куд-ог ёросъёсын 3-5 градус кезьыт луоз, иворто синоптикъёс. Соин шобыртымтэ будосъёс кынмыны быгатозы. Кезьыт луоз кӧснуналысен арняе потон уе но. Чакламъёсъя, температура нольлэсь улӥе 2 градуслы лэзиськоз. Шуныт вуоз вуоно арняе, покчиарняысен ини омыр 20 градусозь шуналоз. Атай но, анай но Балезино ёросысь Киршонки гуртысь Александр Белослудцев огназ вить пиналъёссэ будэтӥз. Семьяяз секыт учыр луэм бере воргорон кайгулы ӧз сётӥськы, пиналъёссэ но нылпи юртъёсы, приютъёсы басьтыны ӧз лэзьы. Секыт вал ке но, со ваньзэ чидаз, вормиз. Мама. Пиналъёс анайзэс, нош воргорон кузпалзэ 95-тӥ арын ыштӥзы. Со шуак пыктос висёнлэсь улонысь кошкиз. Секыт учыр дырысен 24 ар ортчиз ни, нош воргорон али но кузпалызлэсь мӧзме. Но со аре Александр Белослудцев кайгулы ӧз сётӥськы. Бордаз вить пиналъёсыз кылизы. Бадӟымезлы 15, пичиезлы 6 арес вал. 90-й годах секыт вал со юн. А калма коньдон вань, магазин котьма вань, васькытӥсь. Кык скал борды. Ыжъёс, парсь, кунян, курег, всё полностью. Будаськод мар, сӥль мар, коньдон лэсьтылӥз. Коньдон понна мар дасэт. Котьма асьмелэсь лыторов но, вӧй но. Котьма. Со вакытэ пиналъёссэ нылпи юртэ сётыны ӵектӥсь адямиос но сюризы. Но воргорон чутрак пумит луиз. Али но вань пиналъёсыз бордаз, одӥг гуртын уло. Куать нунокъёсыз шумпотто. Добрый, можно сказать, ласковый, детей очень любит. Внуки вот сейчас обожают его, младшие особенно, девочки. Он себя героем не считает, конечно. Мы тоже, как обычно, вроде бы, как люди живут, так же и мы живём тихонько. Та нуналъёсы Александр Белослудцев трос пинал вордэм но будэтэм семьяослы данъясь элькун ужрадэ вуылӥз. Элькун тӧрокиысь анай-атайлэн данэз пусэз басьтӥз. Вераны кулэ, данъян ужрадын пиналъёссэс огназы будэтэм кык гинэ воргоронъёс вал. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Вормон нунал дыръя ужам волонтёръёсын пумиськылӥз Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациенызы кивалтӥсь Сергей Смирнов. Кенешонзы Ижкарысь Калашников нимо музейын ортчиз. Волонтёръёс праздникез дасянэ но, ортчытонэ но пыриськизы. Соос ветеранъёсты пумитазы, асьсэ машинаосынызы нуизы-вайизы, юрттӥзы парадэз но быронтэм полкез радъяны. Бадӟым ужзы понна Сергей Смирнов соослы тау карон гожтэтъёс сётӥз, оскемзэ вераз: волонтёръёс ужзэс азьланьтозы, али сямен ик ветеранъёслы юрттозы. Туннэ соос шаерамы 400 пала гинэ кылемын на. Люди каждый день уходят, и наша с вами задача хотя бы этим отплатить им за то, что они сделали для нас, а они сделали для нас возможность жить сейчас в мирной стране, под мирным небом, и остановили страшную войну. И мы пообещали нашим ветеранам, что волонтёры Победы будут сопровождать их не только 9 мая, а в течение всего года будут патронировать ветеранов. Пыӵал тӥрлыкъёсты бичаны, соос вылэ суреданы, пӧртэм металлъёсын огкыл шедьтыны. Ижкарысь механика завод улсын пыӵал тӥрлык лэсьтонъя школа ужа. Туэ йылпумъясьёс туннэ экзамензэс сётӥзы, диплом ужъёсынызы тодматӥзы. Отличается от температуры плавления серебра, поэтому как обучающий вариант медь для меня было самое то. Маин висъяське азвесь ыргонлэсь, пӧртэм металлъёсын огкыл шедьтыны быгатоз табере Татьяна Редькина. Ижкарысь техникая кун академиысь дышетӥсь ачиз ар ӵоже студентлы пӧрмиз. Пыӵал тӥрлык лэсьтонъя школаын ювелир-гравёр ӧнер басьтэ. Мынам ноку но станокъёсын ужаме ӧй вал. Ма со сыӵе штихель, ма со сыӵе резец, сыӵе инструментъёсыз мынам кыллэме но ӧй вал. Нош татын сое возьматӥзы, киын кутыны, кызьы кутыны дышетӥзы, пиналъёсыз ручкаен кызьы гожъяны дышето нырысетӥ классын, озьы ик милемыз но дышетӥзы. Пыӵал тӥрлык лэсьтонъя школа арлы быдэ 100 пала ӧнерчиосты пӧртэм удысъя дышетэ. Ижкарысь механика завод улсын школа 60 арлэсь кема ужа ини. Заводын 85 процентэз ужасьёс та школаез йылпумъязы. Специалисты приезжают, уже имеющие опыт работы, и те специалисты, которые хотели бы свою жизнь связать вот с оружейным направлением. То есть у нас обучают и на слесарей-сборщиков стрелкового оружия, сборщиков ножей, резчиков по дереву, слесарем по ремонту гражданского и служебного оружия. То есть, в общем-то, интересный большой спектр профессий. Александр Перевозчиков но та школаез йылпумъяз. Табере та заводын ик ужа но гравёрлы дышетэ. Заводын поттэм пыӵалэз нырысьсэ адӟыса, та ӧнерлы синмаськиз. Ну, мон юасько ни. А тӥни со пый, кызьы со лэсьтэмын, тӥни со ружьё ини, мон, отын. Суредамын краскаосын или мар? Ӧвӧл. Золото, серебро пе со. Как так, сразу. И тӥни озьы ик мыным интересно потӥз со, и как бы решил первый шаг к искусству. Вот, это золотой штихель. Виталий Вахрушев дӥсьтытэк ӝажыяз ватэм зарни статуэтказэ поттэ. Арлы быдэ заводын ужасьёссы куспын вожвылъяськон ортче. Зарни штихель данъян статуэткаез гравёрлэн кыкетӥез луэ. Заводын со нырысетӥез, кин аспӧртэм амалъёсын пыӵалэз чебермаз. Котькуд ужзэ кибашлы пияш удмурт кылын нима. Берпуметӥез быдэстэм пыӵалэз балян, калык куспо адӟытонэ келямын. Вормонэз солы паськытэсь луонлыкъёс усьтэ. Табере куд-ог тодмо адямиос нимысьтыз пыӵалэз быдэстыны Виталиез куро. Кибашлы гравёр укмыс класс бере заводэ дышетскыны вуиз, татчы пыраклы кылиз. Интересно, возьми, как бы, адямиос же адӟо, как бы, в плоском виде, можно сказать, ваньзэ. А сое адӟоно на не только в плоскости, а в объёме ваньзэ поттоно на, на плоскости. Татын дышетско кунгож сьӧрысь но мылкыд карисьёс. Пыӵал тӥрлык лэсьтонъя школаос быдэс дуннеын ньыль, нош Россиын одӥг. Пыӵал лэсьтӥсьёслэн шоркаразы Ижкарын. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Вожатыйёсты утчало «Шундыкар» лагере. Мылкыд карисьёсты вазиськыны куро егитъёслэн «Шунды» огазеяськоназы. Отчы асьсэ сярысь ивортон, резюме келяно. Куронъёс ӧжыт ӧвӧл: нырысь ик мылкыд карись мурт удмурт кылын вераськыны но 18 аресысь бадӟымгес луыны кулэ. Со сяна, «Шундыкар» вожатыйлэсь гожтэтсэ гожтоно, ӝыт ужрадлы сценарий но «Шундыкарлы» тупась выль шудон малпано. Гожтэтъёсты возьмало 30-тӥ инвожоозь, соосты келяно «Шундылэн» электрон почтаяз. Та ялэм вожвылъяськон улсын лагерез радъясьёс тужгес усто 10 адямиез быръёзы. Ватсалом на, туэ «Шундыкар» лагерь гудырикошкон пумын радъяськоз. Пиналъёс шутэтскозы но тодон-валанъёс люкалозы «Ёлочка» лагерын. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциын ужась журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.